speaking of Dingras, Ilocos Norte, Apo. Dati mapukpuk ko nga birbirukan da nga laki na taga na, J. Lawrence? Mario Sahagon. Oo Ni Apo Mario Sahagon, nga birbirukan da dita ngay Dingras, Apo, nakita at tungtong pao abangkay dito Ilawag City. Detalye ka dito na nakamat a report, iti police reports pa ilang nga po ni Idol Lawrence Soblianan tayo Isuna. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Inestorya dagiti dua barangay Tanod iti barangay 32 Silapas iti syudad Tilawag no Kasanuda nga inyaon ti bangkay ni Mr. Mario Sahagon ang residente iti barangay Sagpatan Dingras amanon nga altaw ang mapukpukaw kuna ni Mr. Rosbelt Mariano may sa kadagiti Tanod nga iti na ipadanon kadakwada iti nakita ti may sa mangalap ket insigida ang nagturong da iti lugar tapno iyaon ti bangkay kadwa na ni Mr. Quirino Pascual imbadad na ang nakita da nga grupo sa ti bangkay ken adan ti angot na. Ada dito yung barangay Hul Itay, nag-istorya kami. Ngayon, ada nang ibagang nga, ada nalmes, sigod nga timaray kami kabsa. Tatan, nabami pa yung lalat rakit, hami rakit digay kabsat ngayon. At bilang nga may responde mi digay na tayo nga nalmes, yan tangay, naalami kabsat, nalaw mi. Kapit, agyang malakab sa naalaw mi. Orikit, kasarot kinabangsit na alakit, padatay nga tao dito kabsa. Gapot ay digitay kusguard handa kutsin digitay tinatay. So nga sakti ng sakrin nga ng galot. Yung kay nagalutak kay binaliktad ko. Isa tay nagkasakay bagsipnan. Yung digitay kusguard. At patulog na nga ipandatay pagkargaan gay racket. So nga tayo naikargamin. Sakti tinatay, sakti likod. Sakti nagagaod. Yung bangsit ka out at talaga. Yung bangsit o. Mainaig iti daytoy ket kinunati karubat ti lalaki nga iti October 2, 2025 ket sandan ang napagawid ti lalaki manipod iti minatayan ken may pagarup ang nakainom alimasat ti lalaki iti karayan. Pan nakilamay jay dingraster jay ili kadig jay natay ngamen tukal na jay taltalunin jay dingras. At tan last night na napanda nakilamay at tan nabartik kano isuna. Tatan nagabid ti alas 11 ti rabi ket agbalo ti karayan sa puleng dati bigat ket awmiten. Kabayatan na impeksa dagiti dua atanod di panagipagladingit da iti pinanawan na pamilya ni Mr. Sahagon. Agtultuloy ti investigasyon iti nailian na pulisya iti daytoy apasamak para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.